Günaydın herkese. Bugün biz uyandık, saat 9'a doğruydu uyandığımızda. Şu anda saat 9:30. Evde hemen ufak bir toparlama yaptık. Çünkü dün akşam da yapmıştık. Bugün çünkü halı temizlemeye gelecekler. Bizim evimizde mutfak ve tuvaletler hariç her yer halı kaplama. Ben de şimdi kontratımızı yeniledik, seneye de hani burada oturacağız diye kira sözleşmemizi yeniledik. O zaman da dedim ki bize bir tane halı hani yıkama şirketi bir şey ayarlar mısınız? Çünkü sadece elektrik süpürgesi yapabiliyorum ama dip hani temizlik, böyle o kim bilir nasıl tozlar, kıllar, tüyler var yani. Onları şey yapamıyorum. Onlar da tamam, sözleşmeyi yenileyince göndeririz dediler. Şimdi sözleşmeyi yenilediğimiz için bugün ne anlaştık, işte bu sabah gelecekler ama 8 ile 12 gibi geniş bir aralık verdiler. Şimdi saat 9:30, daha gelen giden yok. Bu arada kahvaltımızı hazırlıyorum. Odalarımızı göstereceğim şimdi size. Burası bizim yatak odası. Şöyle birçok şey böyle üst üste koydum. Burada şu kutular falan vardı. Onları attım. Şu şeyi de yatak başı sehpası mı denir? Ne denir? Onu da şöyle büfenin şeyin üstüne koyacağım. Onlar gelir gelmez. Ondan sonra Liloş'un yatağını da, Liloş da burada takılıyor. Liloş'un yatağını da hemen tuvalete sokacağım onlar geldiğinde. Tekerlekli zaten bu alttan. O yüzden sıkıntı olacağını sanmıyorum. Dün akşam Duru'nun odasını bayağı bir topladık. Duru'nun odası da yani bir daha göremeyeceğiniz kadar toplu. Şöyle üst üste koyduk. Çünkü adamlar yaparlarken çekmiyorlarmış eşyaları. Bunlar da mesela masaları da şöyle üst üste koyduk şimdilik. Şu gelir gelmez şu mutfağı da bu pembe masanın üstüne koyacağız. En azından yani onların altı da hani yapılsın diye. Şu çadırı yatağın üstüne koyacağız. İşte buraları hep topladık. Şu kitaplığı da artık onu da çekeceğim herhalde, bilmiyorum. Bakayım, adamlarla konuşacağım. Orayı da yaparlar. Ondan sonra misafir odasında zaten çok bir şey yoktu yerde. Oraya biz salonun sandalyelerini falan koyduk. Ondan sonra yerde zaten bir şey yok. Burada da işte böyle koliler moliler var. Onlara zaten yerde bir şey olmadığı için sıkıntı yok. Salonda da şurada ayakkabılığı falan kaldırdık. Burada sandalyelerden sadece 2 tanesi kaldı. Bunu böyle çekmiş sadece, şu arkasını da yapsınlar diye herhalde. Şurası zaten taş, yazı masasına ve basketin olduğu yer. O yüzden buraya dokunmadık. İşte şu Liloş'un aktivite matı, onu böyle yukarı koyacağız. Şu televizyon koltuğunu koyarız koltukların üstüne. Ondan sonra bu ayakkabılığı buraya atmış Sabri sabah. Havamız güneşli bugün ama soğuk. Sweatshirtlerimizi giydik yani. Şu pufu da, hatta şu yeşil pufu da koltukların üstüne atalım diye düşünüyorum. Şunu da atarız. Ondan sonra mutfak gördüğünüz gibi taş değil zaten. O yüzden sıkıntı yok. Oraya da bir şeyler koyabilirim yani, o koltukların üstü yerine oralara da atabilirim. Geldikleri zaman da zaten gösteririm size nasıl bir işlem uygulayacaklar, merak ediyorum. Yani umarım gelip böyle sadece elektrik süpürgesi gibi bir şeyle süpürmezler. Yani şöyle, ben çünkü bayağı kapsamlı bir şey istiyorum. Olursa inşallah, olmazsa da bakacağız. Değil mi Liloş? Kim varmış ya? Liloş varmış. Bütün sweatshirtler, üzeri uzun şeyli çoraplı pantolonlar falan giydirdim yani. Bayağı soğuk çünkü. Kendim de öyle sweatshirt giydim. Sabahları serin oluyor bayağı. Geldiler, kucak kucağa bekliyoruz. Lile uyuyor ama uyanacak. Gel gel gel. İlk bu odadan başlayacaklar. Burası.
Islakmış yerler. Neymiş bu? Kinetik kum. Kinetik kum. Evet. Biz kinetik kum aldık dün. Şimdi deneyeceğiz. 3 farklı renk aldık. Bir de elimizde şöyle kalıplar var. Şu kalıplarla deneyeceğiz. Kinetik sand. Acaba nasıl çıkacak içinden? Şöyle parmağımıza mı çıkarsak? Bakalım güzel miymiş? Olmuyor. Dur bakalım şöyle bak. Şöyle çıkarabiliyoruz bak. Hoş. Ben bunu Bak koyuyorum. çıktı. Dur önce birazcık şöyle yumuşatalım elimizde. Bunlardan bak. Çok ilginç bir şeydir o. Güzel mi? Çok tatlı. Şimdi. Ne olacak şimdi? Şimdi koyalım. Şimdi koy bakalım kalıbımızın içine. Sıkı sıkı bastıralım ki kalıbımız güzel çıksın değil mi? Sıkı sıkı bastırıyoruz. Evet. Evet. İyice bastır böyle parmağınla. Şöyle parmakla bastırsan daha iyi oluyor bunda. Yeter bence bu kadar kum. Bu kalıp o kadar büyük değil çünkü. Ondan sonra çeviriyoruz. İşte çıktı kalıbımız. Cupcake oldu. Şimdi Wow, ne güzel oldu değil mi Dura? Şimdi bunu ne yapalım? Böyle koyalım. Koyalım. Anne. Efendim? Maviyi de açamam ki aç. Mavi de açalım. Tamam, hadi açalım. Şöyle yapıyoruz. Açtık. İçinden mavi çıktı. Acaba şöyle ters çevirsek kolay çıkar mı Duru? Şöyle yapsak. Çıkmıyor. Önce şu kenarlarını alalım. Sonra da şöyle yapmıştık biraz önce. Heh, işte çıktı. Mavi kumlarımızı da. Bu böyle hamur gibi değil. Daha çok dökülüyor ve yani hemen parçalanıyor böyle ve yani hamur kalıplarıyla oynanmıyor. Böyle kapalı kalıp olması lazım. Mesela hamurda böyle kesme kalıpları olur. İşte hayvan şekilleri falan. Bunda işe yaramıyor. Bunu bir şeye doldurman gerekiyor genelde.
Evet, kalıplara dolduracaksın. Lila da uyandı. O da bize bakıyor. Bu arada evi temizlediler. Evi temizlediler. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakika falan sürdü. Deterjan sıkıyor önce. Sonra işte görüyorsunuz zaten. Sonra böyle elektrik süpürgesi gibi bir şeyle süpürüyor. İçinden de böyle bir fıs fıs diye basıyor böyle adam süpürge yaparken. Buhar gibi bir şey çıkıyor. Dumanlar çıkıyor. Zaten kablolar da sıcak. Hortumu tuttum da. Ondan sonra o yüzden dedi ama deterjan sonrasında da bir parfümümsü bir şey sıktılar anladığım kadarıyla. Bilmiyorum, ya da dezenfektan gibi bir şey de olabilir. O da kokuyor. Islandı yani halılarımız. Dedi ki bu 6-8 saatte ancak kurur. O yüzden hep şu tavandaki fanları açtı. Ondan sonra ve genel evin klimasını da, yani fanını daha doğrusu açık tutun bugün dedi. Böylece hava akımı olsun ki şey olsun. Halılar kurusun dedi yani. Böyle yani gittiler şimdi. Biz de o yüzden şimdi terlik falan giydik evde. Hani Duru ev ayakkabısı giydi. Ben terlik giydim. Islak çünkü halılar. Yere de oturup bir şey oynayamadığımız için aklımıza kinetik kum geldi. Dün almıştık, daha oynayamamıştık. Duru'nun masasını balkona çıkardık. Bu kinetik kumu eve sokmayacağız zaten. Çünkü çok dökülüyor. Bir de öyle kolay oynanan bir şey de olmadığı için bahçede ya da balkonda oynayacağız, değil mi Duruş? Hı hı. Sevdin mi? Hı hı. Hamuru mu daha çok sevdin, kinetik kumu mu? Kinetik kum. Kinetik kum mu? Sonra alalım. Daha sonra da kalıp alırız. Böyle güzel kalıplar alırız bunlar gibi. O kalıplarla yaparız. İçini sıkı sıkı doldururuz kinetik kumlarla. Bir çeviririz. Küçük kalıplar almamız lazım. Ne oldu Liloş? Acıktın mı? Acıkmış olabilir. Ben onu bir besleyeyim. Biz çıktık evden, şimdi saat 2.30'a geliyor. 3 gibi çünkü arabanın yağ değişimi randevusu vardı. Bayağıdır babamlar buradayken başlamıştı ötmeye, işte mesaj vermeye. Ben görmezden geliyordum ama artık gideyim dedim. Zaten işte kilometresi falan da geçti, yani daha önce gitmem gerekiyordu. Neyse şimdi işte çıktık. Bu arada 1,5 saat falan sürüyormuş orada o değişim. İşte tekerlekleri falan da değiştiriyorlar, böyle yerlerini değiştiriyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ondan sonra işte bizim o buradaki Türk arkadaşlarımız Seda ve Yahya ile buluşacağız. Daha doğrusu ben onlara gideceğim. Ama Yahya dedi ben gelir sizi alırım dedi. Hani arabayla, çocuklarla, hani taksiyle gelmeyin dedi. Öyle olunca sağ olsunlar Yahya bizi alacak. Bizi arabayı bırakınca. Sonra onların evine gideceğiz. Orada biraz muhabbet, sohbet. Sonra da işte 1,5 saat sonra falan tekrar gidip almam gerekecek arabayı. Sonrasında da Lucky's'e geleceğim markete. Çünkü yoğurdum bitti. Benim işte o badem sütlü yoğurttan. Her gittiğimde var. Her zaman var yani genel olarak. Bir gün işte kuponum vardı. Kuponumla alayım dedim. Bir önce gittiğimde vardı, almadım. 2 gün önce falan da gittim yani. 2 günde bir gidiyoruz zaten. Ay dedim almayayım şimdi, kuponum var dedim. Kuponla alırım dedim. Hani sanki yani çok pahalı bir şey de değil yani. $1,5 bir şey ama işte niyeyse basiret bağlanması oldu. Şimdi kuponumla olduğu günde gittim. Bu sefer de yoğurt yok. Öyle olunca şimdi tekrar bakacağım. Cuma belki gelir dedi adam. Bugün gideceğim. Hiç kalmadı çünkü yoğurdum sıfır ve mutsuzum yani. Akşama bu arada yemek de yok. Biz artık Sedalardan çıkınca hemen kabak var evde. Zeytinyağlı kabak yapmayı düşünüyorum. Bir de yanına bir pilav ya da makarna yaptım. Makarna yeriz. Öğlen makarna yedik çünkü. Öyle işte idare ederiz diye düşünüyorum. Neyse şimdi gidiyoruz. Uçaklar şov yapıyor. Kalp yaptılar. Arabayı bıraktık servise. Şimdi Yahya ile buluşacağız. Bilmiyorum geldi mi? Burada bize böyle çocuğu da buraya koydum bir güzel. Çantalar falan, torbalar. Duruş da burada. Uçaklar çok güzel şov yapıyorlar. Göstereceğim eğer yakalayabilirsem. Dörtlü beşli uçuyorlar.
Ne oldu Sabri? Niye gülüyorsun? Kapanış videoları hiç Sabri'ye göre değil, inanır mısınız? Kapatmayı Ya seviyorum. ben de böyle video yarım kaldı, o zaman sevmiyorum. Bugün arkadaşlar Sedalara gittim ama dönmedim. Onu söylemek istedim size. Dakiz'e gideceğiz falan demiştim de Sedalar kalın burada, akşam da burada yiyelim dedi. Öyle olunca Sabri de oraya geldi. Dönüşte saat 9 gibi falan eve geldik yani akşam. Sabri bir uğradı ama Dakiz'e. Yoğurtlarımdan almış. Ondan sonra da Rafı aldım, rafı. şöyle boşaltmış rafı komple. Aynen. Yalnız bir de videoda gördüğünüz uçaklarda bugün vardı. Air Show gibi bir şey galiba. Uçaklar nasıl? 5-6 tane uçak dip dibe. Kuş gibi görünüyor. Diyorum ki kuş mu onlar, uçak mı? Bu kadar dip dibe ve senkron, yani çok değişik geldi bana. Kuşlara egzozumanım var arkadan. Hayır, öyle olmuyor bazılarının ama. Düz giden de vardı. Öyle egzoz çıkaranı herhalde kuş zannetmedim yani. Abartma. Bir de asıl yarın olacak dedi Yahya bu arada. İyi bakarız havaya. Bilmiyorum. Havaya bakarız. Havaya bak. Hemen hemen her yerden görünüyor zaten diyor. Dağlık bir şey olmadığı için dümdüz arazi her yerden görünüyor diyor Yahya. Ben de işte arabayı servise götürünce gördüm. Çok güzeldi yani, beğendim. Onun dışında da İstanbul'u gelini izledik. Saati yine bir ettik. Gözlerim bak kırmızı oldu. Senin mi? Bakayım. Bak bakayım. Evet. Olmuş değil mi? Bayağı olmuş. Hı. Senin günün nasıl geçti aşkım? Ya ne biçim çalıştım bugün. Hadi ya. Sabah bir başladım akşama kadar. Zaten gün mesai saatleri öyle. Sabah Yani başlıyoruz akşama kadar. bu genel olması lazım. Aynen. Ama cuma mı fark etmiyor ya. 10 saat çalıştım. Hafif geçmedi yani. Neyse bu aralar böyle. Haftaya cuma tatilmiş ama Ha, bugün sürpriz oldu. Evet, Paskalya günü işte 30 Mart pardon, cuma gününe geliyor. Paskalya tatili varmış Sabri'nin. O gün de bizim sitede yumurta toplama partisi var. Çocuklara işte yumurta toplatma eğlence yalandan işte. Oraya gideriz. 1 saat bir şey olacak zaten. Ama 3 tane büyük ödül var demişler. Tam bana göre. Ne olacak ya? İşte ya. Öyle yani arkadaşlar, biz şimdi yatıyoruz. Sizlere İyi geceler. iyi geceler, iyi günler. Günün hangi saatinde bizi izliyorsanız Tam falan onu da- gibi. O lafa ben girecektim. Bak, özgüncüler. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Gibi özgün bir kapanışla ben de yapayım. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki videoda. Ha evet. Like ediyorsunuz değil mi? Aferin. Teşekkürler. Ne oldu? İyi akşamlar.